Gerak jalan memerdekakan Indonesia. Ini lamun maraq model saq baruq beselane ketat, mbin joget, mbin saling tegel kace beraye leq langan. Apakah rahmat akan turun? Tidak, Pak. Malah laknat, ya tun. 77 tahun negara Indonesia ini merdeka. Wah tepelihara Indonesia ini aman terus. Mu sekarang kita berdusta. Kita kupur terhadap nikmat Allah. Kita undang laknat dengan cara kita. Apa yang akan terjadi, Bapak? Jangan salahkan Allah. Bukan Allah yang menyebabkan itu semua hancurnya dunia, hancurnya negara. Bukan itu, tapi karena sebab oleh manusia. Manusia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana suara semangat 17-an? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Masya Allah. Ada baris, Ibu? Ada pen. Kepada seluruh para jamaah peserta upacara. Hormat. Ulang. Kepada seluruh jamaah peserta upacara, hormat burung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi birahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzdzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun. Au kama qal, sadaqallahul azim. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, dani-dani, para alim, para ulama yang dewek tiang hormati dan muliakan, wabil khusus Sanakda Al-Mukarram Al-Ustadz Masrun hafizahullahu ta'ala. Dani tokoh agama, tokoh masyarakat, dani pengelingsir, dani pemuka agama, pemuka masyarakat, dani tokoh adat, Singkatnya, jamaah bini laki majelis taklim, jamaah pengajian, hadirin hadirat, rahimani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an, amin, Allahumma amin. Kesekian kalinya tiang mengajak pelungguh sami tiang bareng-bareng bersyukur tipaq Deside Allah dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Leq mbe dalem kesempatan bian-bian saq mangkin, pelungguh tiang alhamdulillah masih tican kesehatan, keafiatan, kesempatan, nikmat iman Islam. Sehingge alhamdulillah pelungguh tiang Bapak Ibu mauq bepanggih becunduk bedait, bersilaturahim, bertafakur, bertasyakkur. Leq jelo saq mangkin, Dalam rangka Tiang pelungguh sami melaksanakan satu kewajiban tejari umat Islam. Jari dengan saq beriman, yakni menuntut ilmu. Ad boyaq ruen periak reden Deside Allah Taala. Mudah-mudahan tat saq ngiring mangkin leq bian-bian niki tican gamaq periak rahmat Deside Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat teriring salam. Begitu juga tiang mengajak kesekian kalinya untuk tiang pelungguh sami sareng-sareng girang genem demen cinta baca salawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Senenten man tiang matur, ada beberapa pengumuman yang ingin tiang sampaikan untuk jamaah saq hadir maupun saq nenten araq kesempatan hadir karena bian-bian saq mangkin masih ada acara, yakni hari tanggal 17 Agustus. Ada yang masih acara, ada yang masih gerak jalan dan seterusnya. Begitupun informasi pengumuman niki untuk seluruh jamaah tiang yang ada di media, yang ada di mana-mana. Ini sekaligus undangan secara umum yang sampaikan bahwa pengumuman pertama tentang masalah majlis due pelungguh tiang saq araq niki, bahwa insyaallah peletakan batu pertama insyaallah akan kita laksanakan pada hari Rabu yang akan datang. Dan insyaallah kita beberapa hasil daripada sepakat alias musyawarah, ada beberapa para tuan guru yang akan kita undang, belasan bahkan 15-an insyaallah, yang akan berdoa di tempat ini. Belum dari kalangan-kalangan pejabat-pejabat. Dan ini bukan ajang politik. Sekali lagi, di sini sudah mendekati tahun politik, tapi bukan berarti di sini tempat kita akan berpolitik. Bahwa Kepala Bimas Islam Lombok Tengah, Kemenag Lombok Tengah sudah sanggup, insyaallah, untuk mengisi hadir di sini, sekaligus akan memberikan izin untuk majelis taklim niki supaya tidak menjadi majelis yang ilegal. Dan insyaallah, lamun payu, tadi tiang bertemu dengan salah satu bagian, napi aran niki, bagian yang kalangan orang-orang pejabat. Insyaallah, lamun bau, laguq nenten, belum pasti niki. Yang jelas araq basen baruq, insyaallah kita akan undang gubernur ataupun wakil gubernur. Dan tiang siap membantu basen baruq beliau. Tiang siap membantu untuk kita sama-sama mengundang. Dan insyaallah araq sempat juga kita akan undang wakil bupati dan bupatinya, mbe saq mau. Biar beliau-beliau tahu bahwa di sini ada majelis taklim yang segera akan kita bangun dan insyaallah akan kita laksanakan pada hari Rabu yang akan datang. Waktunya pagi, pagi jam 9. Dan insyaallah untuk seluruh jamaah tiang yang mungkin tempat tiang mengaji di mana-mana tidak bisa saya sampaikan langsung ke depan-depan jamaah melalui media. Kami akan mengundang secara umum untuk jamaah-jamaah tiang saq araq leq Lombok Tengah, saq araq leq Lombok Barat, begitupun yang ada di Lombok Timur. Untuk kita sama-sama hadir di sini untuk peletakan batu pertama Majelis Taklim Al Ansor, Dusun Gui, Desa Pendem, Kecamatan Janapria, Kabupaten Lombok Tengah, Provinsi Nusa Tenggara Barat, negara Indonesia. Merdeka. Dan untuk persiapan, insyaallah akan kita sewa terop. Jadi nanti beliau-beliau ini akan ngatur, cuma sebelah tanaq-tanaq dengan niki mungkin akan ada izin nanti, akan ada laporan. untuk kita tempati hari itu saja. Dan insya Allah kita akan tablig akbar bersama seluruh jamaah yang punya kesempatan untuk bisa hadir di sini. Tentu persiapan dari masyarakat yang ada di sini, kami akan mendukung, kami akan membantu semampu saya. Dan masyarakat di sini tentunya yang akan terus kita persiapkan, mulai dari penyambutan, mulai dari napi unin deparan, nasi kaput dan seterusnya. Siap, Ibu? Pada-pada seket. Adeq, Ustaz. Biar saq ruen, nggih. Agen berembe jaga model, laun sekeq tonaq teperiak, sekeq tonaq tejari. Atau modelnya berembe jaga tan atur laun. Intinya, tiang akan menyampaikan bahwa peletakan batu pertama akan berlangsung pada Rabu yang akan datang. Pagi jam 9. Silaq jamaah saq bedoe kesempatan yang di media, yang mendengar langsung di media ini melalui Tuan Riwe dan seterusnya yang lain, kami atas nama pembina Majelis Taklim Al Ansor bersama seluruh panitia pengajian Majelis Taklim Al Ansor mengundang pelungguh tiang tanpa mengurangi rasa takzim dan hormat dewek. Hadirin sane jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sekedar nike pengumuman. Lemaq de telanjutan siq beliau-beliau niki. Insya Allah, lamun tuah mulai peletakan batu pertama, akan kita lanjut sedikit demi sedikit. Amin ya rabbal. Lama-lama menjadi jari. Sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi jadi. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Inggih, pengajian sekediq doang mangkin, karena tiang setelah niki ke Kute lanjut. Nggih. Belagu wah begaq ngoneq ke tiang di penggitan leq majelis kesarai leq Pelayu. Kaya basen beliau neq nelpon. Ustaz, ndeq ketaon antan siq jamaah, basen ie kembeq. Wah sekitar 2 bulan pelungguh ndeq penggitan. Ndot juluq ndot, masih araq majelis saq lain. Lemaq mungkah inggas leq niki, bilin menoh lemaq keboyaq malik sekali sebulan. Araq tuan guru, tuan guru lain yang akan ngisi tetep. Insya Allah. Dia hanya mungkin sekali sebulan atau sekali 2 bulan. 2 bulan sekali. Telu kali sebulan atau dua kali sebulan, beda lemaq tetatur. Anu lueq taoq tendah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mangkin tiang pelungguh sami tentu kita merasa bangga, merasa bersyukur karena Indonesia telah mencapai umur kemerdekaannya 77 tahun. Itu artinya apa? Negara kita, alhamdulillah, terus dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita sama-sama menumbuhkan rasa cinta kita kepada Indonesia, karena mencintai negara Indonesia, hubbul watan minal iman. Mencintai negara, mencintai tanah air adalah bagian daripada iman. Maka kita harus ikut terlibat. Laguq berembe caren pelungguh tiang, araq saq melalui tasyakurannya. Maka hari ini kita berkumpul, bertafakur, bertasyakur, kita berpikir, kita bersyukur bagaimana perjuangannya para pahlawan kita, para ulama, para santri yang saat itu mereka melawan penjajah. Indonesia merdeka sekali lagi, ndeq nape karena hadiah eleq Jepang. Indonesia merdeka bukan hadiah dari Inggris, bukan hadiah dari penjajah, tapi Indonesia merdeka atas perjuangan para pahlawan, dan tentunya mereka menggunakan bambu runcing dan kalimat takbir. Di situ yang perlu kita perhatikan. Indonesia merdeka karena rahmat dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Maka wajib kita bersyukur, Pak. Ite syukur leq bulan saq mangkin, leq taun saq mangkin, leq zaman saq mangkin. Dulu, Bung Karno, siapa yang tidak kenal beliau? Pemimpin presiden kita yang luar biasa memproklamasikan kemerdekaan Indonesia pada hari itu, tanggal 16 Agustus. Lalu beliau mengatakan, "Jangan di tanggal 16, dendeq tanggal 16. Kita cari hari yang lain." Jatuh pada hari Jumat, tanggal 17 Agustus. Bertepatan dengan tanggal 9 bulan Ramadan. Jelo Jumat, jelo bulan mulia, jelo saq paling mulia, Sayyidul Ayyam, Sayyidus Syuhur. Bung Karno memproklamasikan kemerdekaan Indonesia, bahwa Indonesia merdeka karena rahmat Allah yang Maha Kuasa. Maka bagaimana sekarang kita sebagai rakyat Indonesia yang mencintai negara? Berembe cara daya upaya kita, kita mempertahankan NKRI ini, menjaga kedaulatan rakyat, menjaga kedamaian, menjaga persatuan. Karena Indonesia bukan satu agama, bukan satu suku, bukan satu bahasa, tetapi Indonesia beragam bahasa, beragam agama, beragam budaya. Maka kita harus menjaga kedaulatan, kedamaian negara kita. Maka boleh jadi, Bapak Ibu, tiang pelungguh sami hari ini kita melihat banyak orang merayakan kemerdekaan Indonesia dengan berbagai macam cara. Ada yang merayakannya dengan pengajian, ada yang merayakannya dengan membaca mahallul qiyam, baca salawat Al-Barzanji. Ada yang merayakan dengan tasyakuran, ada yang merayakan dengan gerak jalan, dengan olahraga, paskibra, dan seterusnya. Ini semua rasa bentuk syukur kita kepada Allah. Allah. Maka mari kita jaga negara kita. Kita diikat oleh Undang-Undang Dasar 1445 dan Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tapi satu tujuan. Maka kita harus menjalin silaturahim, Bapak. Ndak boleh kita lalu mengatakan kita ini orang Islam, pengen menang sendiri, mentang-mentang ada di tetangga kita, sebelah kita orang non-muslim. Lalu kita akan salahkan, keluarga kita akan sakiti, kita akan singgung perasaannya. Jangan. Makanya Menteri Agama itu, saya aran menteri ente, Bapak? Hah? Gus? Gus Yakut. Pantas beliau mengeluarkan statement ketika kita dulu. Sempat ada yang viral beliau itu, yang menyamai suara azan dengan acong. Nah, kalau tiang pelungguh sami yang ndak paham, bakat siq unin hoak, bakat siq unin editan-editan YouTube dan seterusnya, tanpa mendengar perkataan yang terlebih dahulu, sehingga apa? Oh, menteri seno meni, oh, menteri seno meni. Taon dengan raos doang, ndeq tuah tabayun secara langsung. Kembeqn beliau sampai mengatakan begitu? Bukan beliau menyamakan, bukan beliau menyamakan antara azan dan suara anjing. Tidak, itu perumpamaan. Kembeqn? Karena pelungguh tiang ndeq jari negara mayoritas Islam. Oke, silaq lamun ite leq Lombok niki, Bapak, leq taoq-taoq pelungguh tiang sami leq Jeneprie, leq Praya, Lombok Tengah, dan seterusnya. Coba Bali lumbar deh. Coba Jakarta lumbar deh, Bapak. Ie berdampingan non-muslim Islam, non-muslim Islam. Sehingga beliau mengatur volume azan, bukan menyamai azan. Itu yang harus kita pahami. Ini saq ndeq paham, milu tao ngeraos, pelengeq menteri ne. Ie kembeq? Karena kita di negara Indonesia berbeda-beda, tapi satu tujuan, ingin mempersatu, ingin menjaga kedaulatan rakyat Republik Indonesia. Apa lamun menyanyi Indonesia, Ibu? Apa lamun undang-undang? Pancasila apa lamun? Sai-sai apal Pancasila, leq 1 sampai 5, kap ngebim kepeng 100. Mbe dompet ke? Tas, tas. Papuq-papuq meleq satoq-toq ya. Hai. Satoq-toq lah semua kanak sekolah ja. Papuq-papuq. Pancasila. Ha, eleq sekeq sampe lime, lamun dait 100.000, mauq bawang telu buncut. Mari. Ha? Dendeq no sekolah mesti. Ande ndeq sekolah ni. Ha. Dendeq, papuq-papuq alias saq toaq-toaq. Ibu, pelungguh miaq tame YouTube. Oh, silaq. Serius ta? Ha. Bapak-bapak sai-sai, pokok toaq. Silaq. Oh, berbeda taq jari negara Indonesia, Bapak. Satu, bawaq nyiur. Silaq. Pancasila, sekeq sampe lime sebutang, kepeng 100.000. Masya Allah. Iya, lalo bait upaq maku inaq ndeq mauq. Due jelo dia kan. Due jelo, subhanallah. Tambah due jelo. Mbe neking e polak, mbe ne panas jelo, mbe ne lapah. Muq e nyeran tegelemik Pancasila, ndeq nebih 5 menit, 2 menit, 3 menit, mauq e kepeng sa. Laguq saga sugun peneq. Ilaq, aruan inaq. Ade taruan lanjut e mae. Inaq-inaq pokok sawah merariq kanggo. Ha. Silaq. Aneh. Silaq. Ade naraq ji belanje biji. Silaq, sana dulu. Ibu-ibu. Aneh. Dendeq delile potok kepeng. Ah, banyak kena. Ah. Uli mune burung jaq ibu e ketamaq e. Hah? Ah. Harus maju, harus. Ndeq de bani. Aoq, bare saget saberangan. Ustaz, mae baning ke basam, ek sugulang kemu malik. No. Oh, lain sajo Kamal jaq. Mun ndeq mauq, langsung berat. Oh, bau siri solah silaq mah. Maju, maju, maju. Pelungguh. Langsung tejulu tegelemik. Maju. Uli adeq saq tedengah, sisaq dengah lain bare mengrumun mesaq de. Maju, maju. Silaq. Mik. Oh. Bare saq mesaq-mesaq jaq sing terus, mun mesaq jaq no lain no kenen de. Nih. Nah, sehingga alhamdulillah Bapak Ibu, pelungguh tiang, kita pertahankan kemerdekaan, kita bersyukur dengan memperbanyak syukur kepada Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Lamun bagus dan bersyukur, ngiring bersyukur, insya Allah negara kita akan terus dijaga oleh Allah. Laguq tentu yang merayakan adeq solah entan tinaq, jangan sampai keluar dari nilai-nilai saq solah untuk merayakan Indonesia. Ini mangkin ngerayaang laguq subhanallah. Kan ie unin undang-undang seno kemerdekaan Indonesia karena rahmat Allah. Dendeq sampai gara-gara pade rayaang kemerdekaan, rayaang 17, bukan rahmat yang turun, tapi laknat. Kembeq? Ie ruen dengan nane, Bapak Ibu, subhanallah, tiang baruq lampaq keleq nike pelambiq tok ngaji baruq. Demek dateng nike peraye, wah antri siq dengan. Tiang tertarik, tiang kagum luar biase. Mu araq saq mu kengat, kemaiq anganan. Munuq mame mu begamis. Muto luah oleng kolo kutang. Ini kan mereka Mereka senang, ia senang merayaan kemerdekaan ibu. Laguq dia bukan rahmat dia undang, tapi lah dia menyerupai perempuan. Wah, ndeq teganggu. Araq saq rayaan dengan mengadakan perlombaan, dia tarik pendaftaran. Apa lomba apa misal? Lomba apa aran nu? Tarik tambang. Makan kerupuk. Makan kerupuk. Lomba jurakan, Pak. Apakah bagus? Bagus, Pak. Laguq berembe model? Araq lomba jurakan, pendaftaran. Sai saq mele milu, uang pendaftaran 50.000. Uang pendaftaran 100.000. Muq kepeng pendaftaran senu kadun beliangang hadiah. Maka itu tetap masuk kepada judi. Judi. Kecuali khusus anggarannya dari desa. Anggarannya dari dewan. Ndeq kanggo kadu kepeng saq pendaftaran nu, ie simaq beng hadiah. Kembeq? Karena tetap namanya judi. Menang lawan kalah. Laguq lamun simaq beli peralatan, misal kepeng pendaftaran senu, simaq beli tali misal, simaq beli peralatan-peralatan untuk perlombaan itu, boleh. Kembeq? Karena bukan untuk hadiah. Ini kan mele rayaan merdeka, mele 17-an. Laguq care di situ ada judi, ini juga mengundang laknat. Angkaq ie mauq pedasang tiang inaq, lilangan. Maraq gede milu masih tiang. Engat di dalam mobil nu pire bendera bedoe. Bendera merah putih, kita harus bangga. Araq saq beselane ketat. Muq gerak jalan, muq solen ngecok. Subhanallah. Ini kan bukan rahmat yang akan turun. Sehingga apa kata Allah dalam Al-Quran? "Walau anna ahlal qura." Andin tiang pelungguh sami di pemuka bumi, penduduk bumi niki, amanu wattaqau, enggaq tinde pelungguh tiang jari dengan beriman, jari dengan takwa, maka akan diturunkan keberkahan. Mbe dengan beriman, Ibu? Mbe dengan bertakwa, Ibu? Enggaq tinde kite leq penghuni bumi ini, lebih-lebih leq Indonesia, jari gamaq dengan saq beriman, dengan saq takut jok Allah. Amanu wattaqau, orang beriman dan orang yang bertakwa. Lamun tuah jari dengan beriman, jari dengan takut jok Allah Ta'ala, Nabi manik Allah, "La fatahna alaihim barakatin." Allah yaq bukaqan tipaq pelungguh tiang sami keberkahan saq lueq. Barakatin jamak, ndeq mufrad. Lamun barokatin, barokatin, itu satu keberkahan. Tapi di sini barokatin, macam ruen keberkahan, minas sama wal ard, yang diturunkan dari langit dan bumi. Tentu kembe berembe model. Ie ntaq terayaan kemerdekaan yang mendatangkan keberkahan, yang mendatangkan manfaat. Gerak jalan, memerdekakan Indonesia. Ini lamun maraq model saq baruq, beselane ketat, mbin joget, mbin saling tegel kace beraye leq langan. Apakah rahmat akan turun? Tidak, Pak. Malah laknat yaq tun. Muq tiang pelungguh sami, alhamdulillah. Berembe ntan rayaan ite leq bian-bian niki. Kita mengaji, kita bertafakur, kita merenung, melihat perjuangan para ulama. Indonesia merdeka karena ulama juga. Dendeq petelang ulama. Pahlawan-pahlawan yang kita kenal, Diponegoro, pahlawan Sunan Kalijaga, Insinyur Soekarno, dan seterusnya. Mereka itu ulama yang berjuang. Makanya, alhamdulillah, kita bangga di Indonesia, di NTB khususnya, di Lombok khususnya, kita punya banyak pahlawan. Bapak Kiai Tuan Guru Haji Zainuddin Abdul Majid. Kalau kita gali, Tuan Guru Soleh Hambali Bengkel, beliau juga salah satu pahlawan, tapi belum ditemukan sejarahnya. Pasti suatu saat akan muncul. Maka ini yang harus kita pertahankan, Bapak Ibu. Nggih, tahankan nilai-nilai moral yang baik untuk kita merayakan kemerdekaan Indonesia. Jangan sampai mengundang maksiat, mengundang laknat. Bukan berkah yang turun, tapi berek. Maka apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Walakin kadzabu fa'akhadznahum." Akan tetapi kalian dusta terhadap nikmat-nikmat Allah. Wah tebeng ke 77 tahun negara Indonesia ini merdeka. Wah tepelihara Indonesia ini aman terus. Mu sekarang kita berdusta. Kita kufur terhadap nikmat Allah. Kita undang laknat dengan cara kita. Apa yang akan terjadi, Bapak? Jangan salahkan Allah. Bukan Allah yang menyebabkan itu semua hancurnya dunia, hancurnya negara. Bukan itu, tapi karena sebab oleh manusia. Manusia. Maka mari kita jaga, Ibu. Kita bertasyakur, kita bertafakur, kita berfikir, kita bersyukur kepada Allah. Indonesia umurnya sekarang merdekanya sudah 77 tahun. Mudah-mudahan negara kita terus dijaga oleh Allah. Amin. Makin banyak majelis pengajian, makin banyak perayaan maulid, makin banyak baca serakal di dalam masjid-masjid. Bilang malam Jumat, ini yang menjadi tiangnya negara, ini yang memperkokoh negara, ini yang menjaga azab. Badeq kejam mun edaq pengajian, mun edaq dengan baca perzanji, mun edaq dengan serakal, Bapak, edaq dengan menjalin silaturahim, jaq laeq wah selesai. Laguq kekuatan Nabi. Dait endah ndeq bersyukur tanggal 17 doang masih minim, Pak. Pira suruh bersyukur, mun bau jaq bilang jelo Jumat. Kenapa? Karena Indonesia merdeka di hari Jumat. Ibu, merdeka. Merdeka. Pancasila ndeq napa ni? Nah, adeq ndeq sugun ni, nak. Adeq ndeq sugun, ndeq nilai-nilai substansi yang baik, yang bagus. Ndeq sampai sugul dari hal-hal itu. Maka mari kita jaga negara kita dengan memperbanyak berdoa. Mudah-mudahan Indonesia, negara kita, selalu dalam lindungan Allah, dalam rahmat Allah, dan mudah-mudahan negara ini menjadi negara baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kita Indonesia senang, negara kita aman, tentram, sentosa, bahagia. Mudah-mudahan nggih, Bapak Ibu yang tiang hormati muliakan. Lamun wah tepetun barokah side-side Allah Ta'ala. Dari langitnya Allah, dari buminya Allah akan keluar, akan turun barokah. Maka semua akan menjadi berkah, semua akan menjadi bagus. Barokah, barakatin, berkah selapuq berkah. Lueq amtican berkah, anak tebarokah, rezeki tebarokah, urusan tebarokah, irup tebarokah, matin tebarokah, keluarga tebarokah. Maka Indonesia akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan rusak Indonesia, jangan rusak Undang-Undang Dasar 1445 dengan hal-hal yang tidak baik. Kita merayakan peringatan hari ulang tahun. Maka perlu kita hari ulang tahun ini. Mana ada dalil ulang tahun? Mana ada dalil haul? Itu haram, itu bid'ah ulin biwihin. Padahal dalilnya jelas. Hadis riwayat Imam Muslim. Ditanya satu ketika, "Ya Rasul, kembeq puase jelo Senin? Kembeq puase jelo Senin, ya Rasul?" Telu jawaban Nabi. Ini orang-orang yang mengatakan bid'ah, orang-orang yang mengatakan ndeq naraq haul, ndeq naraq hari ulang tahun Indonesia, ndeq naraq hari ulang tahun dengan mati, ndeq naraq hari ulang tahun dengan pondok pesantren. Ini jawaban yang pertama. Nabi puasa hari Senin. Setiap hari Senin beliau puasa. Kenapa? Beliau mengatakan, "Karena hari itu adalah hari lahirku." Hari Senin, karena hari itu hari pembangkitanku. Hari Senin, hari aku terima wahyu dari Allah. Maka tiga yang beliau syukuri, Bapak Ibu, karena hari Senin tempat beliau lahir, tempat pembangkitan beliau, bahkan hari Senin tempat turunnya wahyu. Beliau senang, beliau bahagia dengan kelahirnya. Puasa hari Senin. Kenapa tidak kita berbahagia? Kenapa kita tidak merayakan hari ulang tahun merdekanya Indonesia? Toh juga isinya sama, kita ngaji, kita baca salawat, kita baca mahallul qiyam, kita berdoa untuk negeri kita tercinta, NKRI harga NKRI. Indonesia. Merdeka. Coba aja semangatan sekediq. Hormat burung. Angkatan suruh burung hormat. Mudah-mudahan kita bacakan Fatihah kepada seluruh pahlawan kita yang berjuang membesarkan, memerdekakan Indonesia. Dari saya tidak bisa sebutkan dari pertama sampai nama-nama pahlawan nasional, baik santri, santri juga ikut terlibat di situ memerdekakan Indonesia. Maka ada namanya hari santri. Maka santri, Bapak, jangan diremehkan. Santri itu berjuang juga. Secara akal, ndeqn bau, Bapak. Dengan Belanda, dengan Jepang waktu itu, Pak. Kacen 1000, mu bambu runcing, putun tere sing kalah. Tapi di situ ada makna filosofi, Pak. Tahu kenan filosofi? Oh, ndeqn tahu. Ndeq sopi satu deket baleman. Ada terkandung di situ, ada panggilan Allahu Akbar. Tapi tidak sembarangan kita takbir, sedikit-dikit takbir. Lalu demo takbir. Di sini kita pakai takbir untuk memerangi, takbir untuk melawan penjajah. Sehingga di situ ada kalimat Allahu Akbar, kebesaran Allah. Karena kebesaran Allah, Indonesia merdeka. Karena rahmat Allah, Indonesia merdeka. Bukan dari hadiah dari siapapun. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu sekedar, napi aran, tentang kemerdekaan Republik Indonesia tanggal 17 Agustus. Mula jelo Kemis tunas terayaang laeq. Napa? Apa kata Bung Karno? Jangan! Ndeq, saya percaya dengan hitungan angka. Beliau ambil hari Jumat karena hari Jumat Sayyidul Ayyam, raja ni si jel. Beliau ambil bulan Ramadan tanggal 9, juga bulan Ramadan adalah Sayyidus Syuhur, raja ni si bulan. Paham, Pak? Mudah-mudahan saja negara Indonesia yang taat kepada pemerintahnya. Amin. Udah perintah si presiden keluar raos. Nah, katian je yo ning berembe-rembe ruan semet baok kan. Berembe-rembe ruan gamis. Masih lawan-lawan pemerintah jadi milih gemes hormati yo ning. Anu kena naraq melenceng apa tetep perintah si presiden. Wa atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Memang ini multi tafsir, tafsiran sebagian ulama. Pemimpin sambiat wajib taat. Emang wah zalim presiden ni, Bapak? Di luar. Cuma itu doang mau cerita si hoak. Buka di YouTube, buka di WA. Hoak presiden, hoak presiden. Kena tahu naran hoak apa hukum sangar raos. Coba berembe ruan Jokowi. Sampai beliau telang bunuh sin mikir. Yuk, memang mun dengan botak kan araq empat, Ibu. Salih julu ya araq botak kuat mikir. Botak tengah ya araq botak warisan. Masya Allah, hebat sekarang Indonesia, Bapak. Jari bicara dunia. Iya, jari topik dunia saat ini. Kembe, karena Indonesia bertahan, ekonomi Indonesia walaupun COVID-19, 19 itu. Tekenan kolot lah Indonesia. Mesaq Indonesia di bani apa ni no saq momot-momot dalem bale no. Apa aran saq momot-momot di dalem bale no? Ndeq tebesoq. Araq kuning, basen covid seno kena. Lockdown. Lockdown. Tekeriah Indonesia ndeq bani semeniq-meniq. Tapi ternyata terbukti hari ini Indonesia yang masih bertahan, ekonomi tidak kurang sedikit pun. Negara lain bangkrut, Pak. Malaysia. Siapa yang punya pemikiran? Siapa yang punya dakwah perjuangan di situ? Insinyur, presiden, hai aran presiden, Ibu. Sai-sai dait aran lengkap, ya kebeng 50.000. Lantung gelar. Maju jok julu kadun mik. Hadang baik. Presiden. Sai-sai taon aran presiden secara gelar dan namanya yang sempurna, yang lengkap, saya kasih uang 50.000. Enggak ndait Joko Widodo. Lain saq baruq nu, muni apal Pancasila, ni lain malik. Mbe, Ibu. Subhanallah, mun PKH dengan nyamun bait. Aran presiden jadi taon. Ndeq mauq aneh. Lemaq saq jari presiden tiang segera ndeq apal aranku. Sai aran tiang, Ibu? Muhammad Ihsan, oh. Oh, tiang jari presiden jari gula erot kemo. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tengaji sekediq. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana wa bi ulumihi fid dharaini. Amin. Di dalam kitab niki tersebut siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arba'un, arba'atun yubghiduhumullahu ta'ala. Arba'atun ialah empat. Adapun empat ialah empat. Ini menjadi khabar daripada mubtada yang dibuang. Lamun ulama nahu. Arba'atun yubghiduhumullahu ta'ala. Ialah empat golongan, empat kelompok, yubghiduhumullahu ta'ala, Allah membenci mereka, Allah melaknat mereka, Allah murka kepada mereka. Nuh, araq empat dengan saq telaknat siq Neneq. Ye teriq. Anu naran nu baruq nyiken merdeka. Oh, ndeq kembe-kembe laguq kan? Barokah majelis taklim nu ndeq kembe-kembe. Karena kocet telindungi siq malaikat. Araq empat golongan dengan saq temurkaq telaknat siq Neneq. Niki saton lueq terjadi, insyaallah, jamaah bini. Saq girang bedagang. Saq pertame, mudahan ndeq tame laguq saling. Lamun ndeq tame saling empat niki jaq berarti nu telaknat. Ape kenen telaknat? Temurkaq, temeriqin. Telaknat, wah, ndeq tekewaq. Siq Neneq, ampun Neneq ndeq kewaq, kenen saq presiden ape? Saq pertame adalah al-bayya'ul hallafu. Dengan-dengan saq girang bejual, girang besumpah palsu, girang lekaq alias bohong. Ape ninen? Mae, semeton beli keni mae. Anu muraq ni wi, merisik modal tiaq 50.000. Bai te aneh jari 60. Mati engkah 10 tiaq. Lillahi ta'ala nunu ni. Oh, ya. Penjual, pedagang saq girang lekaq, girang besumpah palsu, pokok saq mauq tebeli. Donyaq ni nah. Insyaallah, eaq tu. Ndeq, basa mangkat kene eaq. Dengan penjual saq girang bejajah, adeq saq tertarik pembeli. Lillahi ta'ala neh semeton. Jari unin biwih kena lillahi ta'ala. Donyaq ni bapak. Pelungguh endah saq jual-jual maku. Macem ni gula ero dengan leq peken. Ah, semeton ni. Maku seni semeton. Asale seru tedoan telang kentok. Ini penjual-penjual pembohong yang dilaknat oleh Allah. Niki hadisnya sahih, Pak. Hadis riwayat An-Nasa'i an Abu Hurairah. Ini yang meriwayatkan hadisnya sahih. Dengan penjual saq pendusta, pembohong, girang lekaq, girang besumpah palsu, adeq tertarik pelanggan. Donyaq inaq. Oh. Padahal nie siq mbai tiaraq 47. Mun lebihang kene ji 50. Mun petaik batin begaq. Lamun de pelungguh jual beli secara pekih inaq. Lamun ulama pekih. Bedereq tuku kance tuku. Pade mun jual kelambi kelambi. Mun lito belanje sekeq. Dendeq ke belanje tenumahan siq tebeng die. Tin mai murahan ni. Ie penting kanggo ni nah. Hah? Ane biase nu ni kan. Ndeq tekanggo nu. Mah, ni ten murahan ni. Kah belanje rumahan manti. Mu sampein burung dengan belanje tu, sinie macem unin kacut, belanje jok nie, pelungguh berdose jok saq leq tokon. Nah, mun ndeqman lepas, isinie dendeq julu. Ndeq tekanggo. Dengan masih bergaq-bergaq, nie te dateng kan, nu mahal tan, jadi ndeq, tin be mai beli, murah-murah ni. 55 masih kebeng kemo. Aku anu, tie nu, modal ke tie, 47. Laguq 50 jimat modal. Wah, batinen. 8.000. Lekah kena tun. Ini yang dilaknat oleh Allah. Antih juluq belepas, Pak. Antih belepas juluq. Lamun belepas saq tukang tawar, pembeli dan penjual, ane ndeq bani semetonan. Oh, bani sebelah. Oh, nggih silaq. Nu jaq barun, Bapak. Nu jaq diken debait rezekin dengan aran. Kecodolan. Mane rakus tamak. Al-khiris, unin lebaran dengan saq rakus tamak. Telaknat masih si neneq. Saq kedue, wal faqirul muhtalu. Dengan-dengan saq miskin laguq sombong. Miskin sombong. Miskin sombong. Wah, taoq ndeq melarat irup, lamun ketinggi-tinggi raosen. Iya, wah. Sombong jeleng. Sombong jeleng. Era sombong jeleng ngaranne. Ante kanggo aku merariq penoq samping dengan nu. Araq tu lau, Bapak. Lalon tariq dengan nine. Mele ne merariq kance aku. Aku seniq nariq, penoq samping dengan. Mobil penoq dengan. Balen solah dengan. Memakan-makan dateng tumoq. Betibing isiq kelanut. Bija balen ni kakaq sadie, wah. Yo, neq jaq dateng ni. Balen sampi kaor jaran, balen ni penoq. Akan nane balik langsaq. Kan dengan uning kone ari. Akal dengan mame, bukan mau. Miskin sombong. Dengan saq miskin sombong. Gaye irupen. Selalu beli ji 500. Mobil tunggal laguq isine beli bensin ndeq araq. Ie aran sombong jeleng. Ane mut biase-biase bae kembeq. Segajen tampilan gagah. Nih, terutama inaq-inaq. Munah jauh anggap ansa si calon menantu, wih, nu gamaq sugih. Ndeq taon saq calon menantu mau nyi sugih si milik dengan. Gerak, gerak. Dah gerak. Mun dengan sugih, mun sombong, araq teq kanun bapak dah kan ndeq kanggo laguq iya. Ndeq kanggo. Ndeq kanggo dah kan sugih mun sombong. Laguq araq yen sombongan tu dengan kenangke. Muni wah kismin, wah melaraq, wah lengi. Oh, subhanallah. Lampaq doang, meren dengan sugih. Ndeq mele kintur tanaq, ie ren selaq. Araq selaq tin. Kakak numpak mati. Tiang bedo selaq, kening nggak mati, manuk mati doang kakak. Dedek, ane biase-biase wah bapak. Sederhana. Laguq dendeq ape demen teq kene? Miskin saq sombong, mu melet miskin saq sederhana, saq biase. Napi maksud te Bapak? Pelungguh tiang niki seadanya wasilah. Nggih. Ni pakaian doang kelas atas. Laguq senine telapah. Ya orang sombong jel. Rokok dan mil. Marlboro. Marlboro beaq. Rokok Marlboro beaq. Laguq utang tu tetep begelang. Ndaraq ti, ndaraq. Ndaraq. Cerite doang sanu jaq. Ndaraq. Ibu-ibu nendah ni. Entaon emas enggak-enggak. No doang sakit perase, peres batu, ndaraq aiq. Pokon mauq tebeliang ngangut tu lain sombong. Ya aran sombong jel. Nauzubil. Kemudian saq ketelun, wasyaikhuz zani. Aneh. Ape kenen wasyaikhuz zani? Ape kenen, Ibu? Ya, ape tengah ngaji? Wasyaikhuz zani dengan toaq saq belang. Dengan toaq saq bezine alias recik raos. Wah. Wah, mbok ke Senin Kemis. Allah. Wah, mbok ke Senin, enggak lo niur bebah. Araq tin. Insya Allah araq. Dengan toaq saq belang alias berzina, Pak. Maksiat berzina, padahal mun taon din toaq mu endah ruan bepacu, sengaq kembeq endah rumah. Hah? Oh. Maraq pengajian saq piran tu dayen meno. Nu tetu aran jari ni, Bu, nggih. Dakaq jaq saq nu kisut. Dakaq balung tendeq araq, semet tuah putih, bulun penenteng tepu, bulun daden tepu, bulun puset tepu, bulun bawaq puset, bulun betis. Laguq angen tetep bajang, dem bau bebalu liwat genehan sekediq. Padahal gigi nuah ndeq naraq. Oh, ie tanden dengan mame normal. Laguq dengan mame saq tesebut dengan sere toaq seren bezine, maksiat, belang, base Nabi, dengan-dengan saq telanat side-side Allah. Kembeq? Karena enaru suruq kerisaq diriq naruan dan tobat, enaru mate. Ie pun tesuruq. Kemudian saq ketelun, wal imamul jair, pemimpin saq zalim. No. Kadus, enggak pikiran nediin. Den wah pikiran rakyat. Kepala desa enggak lon pebesuh seninen, rakyat lapah. Enggak lon kerisaq balen, rurung rakyat runtak. Ini pemimpin-pemimpin yang dilaknat oleh Allah. Sai kena menu ndeq naku inaq. Nah, Nabi. Enggak lon pikiran pribadi nah. Enggak lalon pebesuh pribadi, enggak lalon pemewah, peindah pribadinya. Sementara melupaq unin janji leq rakyat. Melupaq unin apa unin saq bejanji leq rakyat. Mun adeqang rakyat sengsara, mun adeqang rakyat menderita. Hati-hati, pemimpin yang semacam ini dilaknat oleh Allah. Laguq ndeq naraq, Bapak, ndeq naraq leq tiang pelungguh sami jaq. Tu film doang tu naraq. Anu pacu doang mun pemimpin pelungguh tiang. Papah naraq kemeleq. Lamun nah mauq jaq maraq enten dengan durung motor mati. Karing pendet doang dia nambu ni. Film, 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 film. Ndeq naraq saq nyate jaq Bapak nggih. Insyaallah kepala desa tete pendem lemaq siap nyumbang dia 50 sak. Lamun dengah. Anu solah. Bagus kepala desa ente nggih. Amin. Tiang beto desa Ketumangkung, subhanallah, siq baik kepala desa. Mudah-mudahan saq beliau sehat. Mun dengah endah unik seni. Termasuk ndeq pemimpin secara anu doang, Bapak. Pelungguh tiang endah Bapak sebagai pemimpin. Sai mauq dipimpin? Seninen anak. Rungu dide doang, laguq dide rungu anak je. Telanat de sini ni. Rungu dide doang, lampaq lu ngaji ngecok mesaq, laguq saq anak lalu nginem. Nauzubillah. Lalu nginem Sprite je, alhamdulillah. Ite doang ngecok lampaq ngaji inaq, laguq anak de lalu melayang, ndeq de rungu, ndeq de perintah mele lu ngaji, rungu dide doang. Ndeq duah rungu anak de onyaq pelungguh telak. No. Paham, Ibu? Tahu, Ustaz, aku jenik bedoe anak, Ustaz. Bi 15 taun ke melaiq bangkul kiaq, ed anakku. Mun sai ke mimpin aku? Mimpin dalam diri pelungguh tiang. Seninen. Maka Bapak, pelungguh berjamaah, doang. Laguq seninem lojok pakan besun, ndeq bejilbab, ndeq de balaq. Pelungguh telaknat, pemimpin jari de. Bejamaq-jamaq ke tiang jaq Bapak. Mun de keberatan tu balik ke lain de. Ibu ni, iye basen ulama, basen Nabi ni. Sengaq kembeq ite no ar-rijalu qawwamu 'alan nisa. Dengan mame pemimpin bagi dengan nine. Laguq lueq dengan nine pimpin dengan kalah siq seni. Ndaraq ti jaq film doang. Araq. No. Ndeq bedoe senine tiang, Ustaz, nu dudang. Ndeq bedoe semame, Ustaz, nu balu. Araq balu ti. Assalamualaikum. Sing ngaji ni, Bra. Suruh beng nomor ketie lamun nelpon adeq nanu. Beng nomor ketie. Araq nelpon. Araq. Sai. Mari julu, mari masih ngaji, Bra. Nani, nani telepon malik. Anu, gua beli uni. Araq temui basen menantum no. Ah, beda. Ndaraq semamaq, ndaraq seninaq ke tiang, Ustaz, sai mauq pimpin awak de. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Lamun ulama tasawuf, nggih, ulama tasawuf, saq tekene keluarge de senu, ndeq senine anak de. Laguq saq tekene keluarge de adalah penenteng de. Kentok de, biwih, ucapan, lisan, ime naen de, ie aran keluar. Mu jagaq solah-solah adin selamet. Ibu nggih? Mbe tete jaga? Ucap saq so. Mbe tete jaga? Dengah saq so. Apa mau dengah? Pengajian. Ndeq joget. Ndaq bimbang, ndaq ada ragu. Angende agama ari deret-deret. Semenung jaga culukan. Iruh biru nalis. Untung ndeq bui tenyerimut. Munah dengah cilok. Ini perasaan nyingkret-nyingkret terus. Munah dengah cilokaq mele lalo mulai. Mun pengajian jaq-jaq ker kowok cucuk ke tiang. Tiang kowok cucuk ke ngaji ni be dateng. Pada jaga anggota awak. Ada de selamat kembeq karena kita memimpin anggota awak. Dode, kentok, uni, penenteng, apa mut seremin, tatap wajah ula. Apa mut seremin, telengok Al-Quran, telengok kitab. Apa mum seremin? Telengok inaq amaq. Sai-sai kadu penenteng neleq empat taoq ndeq naraq bandingan pahale siq beli. Meleq ndeq, Bu? Pandang debuka Al-Quran, dakaq de ndeq tao ngaji. A'udzu billahi minasy. Kadi enten dengan toaq laeq ngaji ni. Lagu laeq ni. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Indah, unin dengan laeq nu ndeq lueq variasi ne. Nggih. Dakaq saq ndeq jari dengan toaq laeq dait. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mude sermin Al-Quran, mude pandang Al-Quran, ndeq naraq bandingan pahale siq beli. Maka girang-girang buka Al-Quran. Saq kedue napi? Memandang Ka'bah secara langsung. Mudah-mudahan sedep nasib Mekah Madinah. Nggih. Sawah jari puteq-puteq songkoq niki ja. Syukur pelungguh. Mudah-mudahan saq bedait malik nggih. Panjang umur, adeq naraq nasib te Mekah Madinah. Tiang ndeq kiniq be payu berangkat. Laguq araq doang hikmah ni, Bu. Araq doang buruk dan baiknya terjadi kepada hamba itu, pasti itu terbaik bagi Allah. Allah. No. Saq kedue, tetelu napi tot mauq pahale saq beleq kadu penenteng niki? Memandang wajah kedua orang tua. Ndaraq. Mati. Lo lamun ndaraq jaq memandang wajah suami. Oh, lamun ndaraq memandang wajah suami, memandang wajah suami orang lain. Jangan. Jangan. Bukan pahala, tapi ini kan temen pedas, mamen dengah. Kadang araq pelakor tin. Laporan jok polisi lah. Ah, Ibu. Saq keempat, saq keempat dengan-dengan saq beleqan pahale mun kadu kawih niki memandang para Masya Allah. Telengok wajah dengan ulama itu ibadah, Ibu. Ulama tuan guru, tuan guru kenang saq tiang jari dengan menu. Penoq dose bandek, Ibu. Ndeq tuah jari dengan alim, ndeq tuah jari dengan bacu nyiken berajah. Mudah-mudahan saq tao kadu kawih penenteng teniki, Ibu. Taoq saq solah, silaq dos remin pandang suami. Setiap interaksi dengan suami itu pahala. Aru anta merariq, saq ndeqman merariq. Pahale doang tu kena ke. Bejoraq denu tasbih. Saling gomet, oh, gamaq hari unin deh. Oh. Pahale nu, Bapak. Oh, ndeq demen bejoraq. Mau apa lagi ni lain-lain, lain ndeq negel bejoraq. Ibu nggih. Oh. Anu, selapuq tetegel pahale doang. Muka demen, boleh Pak Kadus. Ada sikit, jak. Nah. Memandang orang tua juga kita pandang, suami juga kita pandang, saudara juga kita pandang. Sai-sai tokol kance semeton, sai-sai tokol bareng kance semeton, silaturahim maraq pahale dengan iktikaf di Masjidil Haram. Semeton. Kembeq beleq lo pahale? Sulit dengan besopoq kance semeton. Perang awuk gara-gara tanah. Ya ampun, beleq pahale, Bapak. Silaq patuh, Pak. Patuh. Kurang lebihnya tunas ampure maaf. Naraq tutur bahasa nika nuk sesalah. Lemaq telanjut. Lemaq Rebo, inget tiang undang saq ndeq hadir becerite. Nggih. Door to door. Menyambung pengumuman. Menyambung pengumuman. Semeton, lemaq peletakan batu pertame tu. De hadir tiring ulama, mut kadu penenteng tepandang. Olasan Tuan Guru, pahale bel. Ndaraq ngaji mauq tepahale, mbet mauq ampunan, mbet mauq silaturahim, mbet mauq jeje. Nasi keput. Angkat ndaraq rugi, Bap. Kembeq nampun mulie laloq pandang Tuan Guru saq lemaq kelueq menuq hadir. Mudah-mudahan bau hadir selapuq ndaraq halangan. Kembeq menuq laloq kelueq ulama itu nang mu iye pandang ulama kembeq mulie laloq, sengaqan saq beliau itu ngaji leq gurun saq ni, gurun saq ni, gurun atas guru, gurunya gurunya, atas guru, gurunya gurunya, gurunya atas guru, gurunya gurunya, atas guru, gurunya gurunya. No, kena. Gurunya atas gurunya, gurunya gurunya, gurunya dan gurunya. Apa dek lainen? Angkatne gurunya dan gurunya, gurunya di atas gurunya, atas gurunya gurunya. Nyambung kepada Rasulullah. No, iye kena, kenu ya ampun mulie jari ulama seni. Gara-gara nyambung nasab keilmuan. Angkat lamun de mele pete guru, adeq jelas ilmu, adeq jelas mbe taoqn ngaji. Ini pokok sekedar taoqn baca hadis doang, taoqn baca kalimat la ilaha illallah, ceket niur langit, ceket niur bumi, ape saq araq leq langit, ape saq araq leq bumi, ebi siq paparan, lo gurung ketie, mun tiraq lalo nyor. Mun tiraq lalo lampaq leq atas sai. Mun tiraq ndeq kanggo sembahyang, mun tiraq tamat sembahyang. Cek juluq Bapak. Ye care nane no cari molah. Sai guru ne, aku jedo ndeq perlu taon. Nyebut guru kaku. Subhan. Terang-terang betot ngaji kembeq peteng-peteng. Adeq bakat siq kamera ni. Adeq keruan mai. Araq mangkin. Ndeq gaq sebutang, sai nu. Panitie saq girang undang ke ngaji, Bapak. Gila ngundang ke ngaji. Mun beh ndeq beguru ndeq taon. Mun mangkin tu salah kalas taon. Tinjot ke tiang angkat telah ndaraq pesilaqan senu. Padahal lu rutin ke ngaji tu, Bapak, sekali sebulan. Bakaq-makaq mau informasi, anu, salah kalas lain. Iye kembeq, anu mbeh dalil, lalo ngaji uni. Ya Allah, angkat donya-onya, pacu-pacu, pilih pesantren endah mangkin, terutama bije deh. Salah masuk pesantren anaknya, salah kadernya, Pak. Salah jari bije, maka lueq pondok pesantren, Pondok Pesantren Sirajul Huda Pauk Danda, Pondok Pesantren Nurul Ihsan. Ihsan araq? Al Ihsan. Al Ihsan, Gelundung. Pondok pesantren, nu penoq pondok pesantren. Ada yang jelas keilmuannya. Beliau ini Ustadz Ahmad Jumaili. Siapa beliau? Bareng ke nyantri leq Jawa, Pak. Sai guru Tuan Guru Ustadz Jumaili? Kiai Haji Raden Ahmad Fawaid As'ad Al-Maghfuru lahu. Sai gurun beliau? Kiai Haji Raden Ahmad Azaim Ibrahimi. Sai gurun beliau? Kiai Haji Raden As'ad Samsul Arifin. Sai gurun beliau? Kiai Haji Raden Samsul Arifin. Sai gurun Kiai Haji Raden Samsul Arifin? Gurunya Sunan Ampel. Sai gurunya Sunan Ampel? Terus nyambung. Belungguh ketemu di Ustadz Ahmad Jumaili. Dan tiang ngaji bareng beliau sama. Mbok yaq be ilmu beliau ape ketuan masih andai tendoa. Sokem kenjaq gali. Nah, ya pun tiang pelungguh sami, mari kita jaga kader kita, perbaiki generasi kita, serahkan dia di pondok pesantren. Jangan sampai salah masuk. Lemaq salah, lain tambah bid'ah dia tahlil, bid'ah dia serakalan, bid'ah dia hari ulang tahun, bid'ah dia holta, bid'ah dia nyeribu, bid'ah dia tahlil. Selapuq tebid'ahang aruan roh ampesen. Kah digobok tan. Tutu lain dosa taun kena bid'ah tu. Sampun niki matur tampiasih, kurang lebihnya tunas ampura. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Mun araq tutur bahasa niki anu salah penyampaian niki dateng leq pribadi, lamun araq saq kenaq niki dateng leq sida Allah. Daweg kita tutup dengan sholawat sambil sorban tiang jalan. Araq saq nganti ruan deke sungguh lagi tiang mun deman sorban. Nggih. Bapak. Silaq ibu saq bedoe rezeki lebih, niatang untuk keluarga saq ninggal dunia, niatang untuk bije saq mondok, lamun kuat besedekah, lamun kuat besedekah jok dengan alim atau majelis taklim, bije jari biar jari keturunan saq pacu insyaallah. Lamun kirang kuat besedekah, niatang bije saq mondok, niatang bije saq masih kodek, niatang bije saq dalem tian, niatang bije keluarga selapuq napapun azan niat pelungguh tiang, silaq yat bareng-bareng membangun Majelis Taklim Al Ansor niki. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin bi ahlil badri. Allah, salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ape kandoq mangan tenari, kandoq pakis beragi bawang. Ape tando umat Nabi pacu, pacu sembahyang. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Kelaq manis daun ketujur, daun pakis araq sepempang. Ape tangis leq dalem kubur, tangis awak saq ndeq sembahyang. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Mulen pedis buaq paoq, saq tebaun uah masih kataq. Lawang surge sanget siq jaoq leq dengan saq ndeq mele bekewaq. pedis rase buaq paoq, saq tebau masih kataq. Lawang surge sanget sin jaoq leq manusie saq ndeq mele bekewaq. Hadirin sami jamaah dirahmati Allah. Inggih, dakan sawah selesai solawat, lampaq wah sorban tie, bega-bega. Nggih. Nah, ada naru jari majelis pelungguh aman, terus enges. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Dawek yaq tutup isiq doa. Kita berdoa untuk negara kita tercinta, dan kita berdoa untuk kita, kita berdoa untuk keluarga kita, kita berdoa untuk masyarakat tetangga kita, anak-anak kita, cucu-cucu kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan mubarakan hasanan ma'suma. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafarta, wa la hamman illa farrajta, wa la dainan illa qadaita, wa la maridan illa syafaita, wa la mubtalan illa sallamta, wa la faqiran illa aghnaita, wa la jahilan illa allamta, wa la dhallan illa hadaita, wa la mayyitan illa rahimta, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, kami duduk bersimpuh di majlis ini, ya Allah. Kami duduk bersama orang-orang yang dimuliakan. Mudah-mudahan, insya Allah, ya Allah, kami duduk di tempat-Mu, ya Allah, di rumah-Mu, ya Allah. Kami berlindung, ya Allah. Kami mohon ampunan, ya Allah. Ya Allah, selamatkan kami semua, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah negara kami, Negara Kesatuan Republik Indonesia, menjadi negara yang aman, tentram, bahagia, dan mudah-mudahan menjadi negara yang selalu dalam rahmat Allah, selalu dalam perlindungan Allah. Ya Allah, kami duduk bersimpuh di majelis ini, ya Allah. Berikanlah kami semua kemudahan, ya Allah. Selamatkan jasad kami, selamatkan raga kami, selamatkan anak-anak kami, selamatkan keluarga kami, selamatkan generasi kami, selamatkan masyarakat kami, selamatkan tetangga kami, selamatkan orang tua kami, selamatkan masyarakat kami, selamatkan suami istri kami, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah Indonesia, Negara Kesatuan Republik Indonesia, menjadi negara baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, negara yang